akero monta atinde kiruke ngimba chimboli njiroro bale koleta bale koleta emboli endabu anya no mogako kwa emboli endabu egole bagore mingi chimbali bagora netwani embali irio mogaka atinde ku morogo boyo bali bakuru kwa bamwabo abachokoro abamwabo naibo bakoria engoko yale korie rwari embera igo yale ko sunyoro igo yale ko gocha ba utomorere nse moiga banye samba na marionya ali baka yakora yaera yali ewa yali eru embera ali yakora yaerero bono baadaye omorogo boyo yo bamanya konyenye ngondi yibono ere mingiji abali bakuru kwa bamwabo abuna ndese bakoyeriera mwanya gukwo bono mugaka umuriro utirero emboli yali eguna abamwabo baka ngondi yali eguna abamwabo baka yaera onyete kohera tokomokome kishwanga mwanye sambiro nono umuriro bakekore bakere ekiara mbo basokokia anyore bado na ekole nero nkonyare kana yarenge nga unabona abana bake nabo barabembe ba oyokure abakairu ali sembera banywere rongorio basibirwe rongorio nari barebe oyokure nganonye nintu abantu abanenekere kwali konyakonyoro konyakoroto umuntu lyo kalyo kokure gwase no umuntu we family gwase no mugago mino gwase no mwana o gwase no mungino mino gwase mukao abagusie bale gotengo ko endo sibire eukoliere ndagire mbereri ekusuti nalio chindote jira kore chiraere nonye mpaka bona iga maeta bintu biro byale gokorekana rero bantu bavuga tusieri none kare risori yale konyegera mono bagusie bale gotenga lisune ekiagera igoro kare kwa lisunyire kwa sunire oli ukurikanya ngaigo bire rombire bigo jakoba witini yani bimanyereri mbiro byale koba gochiasa makuru Mwanchi muligererio gusi voice nande neri tukolinde nte okoletera mangana magia kurutinsemo tia nyanguso aiga sinde akorukunga bokinami getai abantu abange bali warute kurutinsemo chige tia nyanguso mba maite bokinami asegotoka abakinami bonsi pimondigerere tinse chikambe yomole ya mupaka wa abanta basigisi nabagusi ega chisegikiri tia bomanyi kingeno tia gakolekanire ga matukali yakale Tali ara yunde kenda nangelinte kora bakwani asamaiga matuka mange tina baletero mugano asenge nje sababu iberisatu rero na iranire ga igankoletere amangana yo mugusi ke gusi no mugusi kingenje cheto buna bagusi that is why tokoro kugusi voice emegiro yabagusi especially engaki yamakweli part 1 yomo mayanga part 2 ngochere naonde no mugako mache oyo chiko tuyigorere binte binge zaidi igore ya mangana ega na haramuletira samatuka mange na rero tuiranire nande esingencho basemyo mugusi asingencho yo kumanyeke gusigeto osechinjere chito naba gusinto chiko chieba bande bagatenge ke gusigete necingaki pono lende tora bagusi ngakitokora fano recently mwaka Raila nabaka gusira antotenga rest in peace Jacom ebintu mbiri bya kolekana sobo alia kango kajara mogi asingencho yo mumroya kwegu burayi bugotindire family yo mwaka Raila asingencho kugenderera uburuti buri bwabo bwa bwenka yabo traditions injire cya kolekana tororo aba usibinde bingo kolekana bire you know kando nebyo squeeze abantu ba university abantu konyora bagorete chinsemo ao chia Kenya kwanyoranga umuntu agukwa chifamili cyangusana no muntu yani gusiko lakini mukora muri family cinene karo muntu basirire bakwiranika as much as abwate mechie menena kirasiense lakini bairana ka ngiye kolekana aba gusinga kitwa ngakike gusikira ukikia begete igoro yamangana that's why ndega iga tukwana mwako machi karibu sana asante sana nande karibu aiga za kusobokina migetai autosinye na wanyamata aba mansa ensa nejise gijiri cyagabere ensa hoje yaringeza matimo kale jingo lakini ona ibintu bino nje bigonjereria lakini ndeke gusinge gonjereria ndageta tenga karibu sana no ase ito umanyete basaja mbali go twara buaya abantu bagotwara buaya nabagu kerera bwate jinka ibere
lakini abasaje babugate sobo no seito Ogiboira no ngiboira ororera rwa no orora muna gwati kakateba tutathiri gora rigerie mbigiro yo mugusi nseme ya muna ya makweli na kia rekoba na kia gokorekana nebisa kubirinde muna twatarire ngakitokorera bigokora bisa kumbiro tugochererana kera togokora ekegusi gitu na bara muna bagokora ekemira kiabo kwa bakonyora ngwa turi kubwikana bono amakweli no arenge nande no ari lakini bono muno mugusi twanyore challenges cia makweli abono nari akare kare kero monda ari gukwa iroka tuchakire bono muno mwana otaraikia matuko metinye kianda oborito bosa kurwira gati abo igaga bekiru nyumba ase angene ase umuriro ose asa abantu bari guta erumo ino mwana oyo karataraikia metinyi no ari gutindeku tande ari gutindeku angene ase abantu bari guta iga magana yakoraki haninga konya taraba muntu ogosokira asa abantu ekiara ko era bono bamubeka nyumba nga kwegererege sakweke no jinderi echinga bago chakonya gutoka kurumaega babe abantu bagosabuka no ari kobeko eritandire by the ari kurukwa ne nari birasi na wale goteba ngo Rwanda okonya matuka ataraika okay ari okero matuka ataraika munda ko ibo okero bona asirire no nyari ko iburuge ngimaku konya atarasoka busuwa abantu nyumba ari kobeko ari gotindeko angena riko igense muno bari kuri makangorega babeka okay lakini rende bintu binde biro byare gokorekana gocha still abakora kanyora ngo mugusi na bugate chingejo chiaye cyoko orokia obororo bwaye na maguri ya muriro oyo mwabo atangite togoja twanyora kare korona no yaja igo yaja lakini umugusi kare garo monta agakure inseye chinsa isane mo gochimaye igari gutinde kugenga abantu bamanya kumanyi kubona nganyare banakorete agwete bamanya gochaka bono kuocha bono kuomboleza lakini ngigerite mo tware kotea ekero umugusi kare umonta ari gukwa kare umonto monene wa special buno umugaka ibintu biro byare gokorekana ngo bari gotureke ebintu ebi bari gotenga gukubania litimo lia yenye arengo lia guturikiwa liaro linse kerugo kia yale goikaransa kiaro linse kiregento one sane yaye maita bakakali buna masikani yarenge bari ko ebintu byabo bari gutumeka byari ko bera ensemo sana one kare binde bya turekiru no nyangomba sagareti igo chiare kurwa sagareti chiachaka ekere chigo chaka ego andaka abantu bande bamanyiriringa mugaka nga iya sagareti chiombe nandi nirenga chiarenga isiku nenjere ndo mugusi ale goteba chicha kurira omonyene bono omonto omanya gobekunse emocha linchi arengo ndimura kwa rukunse jinsa inse isane mo kwa rugutinde kukengi na natieka goteba bona kero tukonya gocha kera bachagete kubeka nyumba no muntu kanya bamwabo abo bari ko murenda bareta makara bareta chibakora babeka kurunse bamwarira igoro na maraba makendu igana refrige yarenge yo mugusi bakamanya kogendera bona kera muntu atindekero mugaka gagutindekwo okoboko ukorio kera atindekwo okoboko ukorio titukuri kubwati ori yale kobiri eburu lakini mongino yagale gukubani wonchora chianga ekera onjora ire chianga tari gukwane guna koboko nabantu ekiara maiga tarengo oyo no muntu okaretheki ukwereire bona nare nobororo tari gukwane guna koboko na hinde igari ko no mugahaja gwete iganyore tukyo minete bikundo biri byakare igari go sansorwa yacha nubonaga nabwate oborora singe joyo mwabakure bona litukeririe buru abagaka bari kogenda baenda ne chiombe getunu bachikolisi tibakolisi ebale ne chinsara bale na matimo baenda balisi bagwe kichinsa isana mo igoro bona esirimbi yabuga eliyo ko esirimbi yebirero chiombe chiri chietera mani bona kolisi chionsi pibona chiate mugocha ebika
yani bagochinacha ebika njiare gochera chionsi piri moiga bagochinacha iga kogenda bona ekere baikira ase ekebure sa ase mbera ekekageria bari gutangira na chiombe chiri chiata choboina bori naende ekere chiari gotacha tari kunga chiari gotacha bosaigo igo bari kworo okanga omonto atete kobeta none ng'ombe ritumu okware konyora ng'a yani bagochibetereringa at least kere yemeta chembereria gose oboina bori bwa asori atindekire naende chiare kora chiombe ichi chiakare chiare gokora ebinto ororo bono bagitangera chiata chionsi pi at least oboina bori kere chiata chire chiakorire bono batiga bono chiombe chiane ensemo abagaka bari bamanya gocha bonsi pi namatimari kera bagocha bamanya korera embere eri igoro y'omogaka bono batokorera kwa basacha bari kobwata omonuga babuga nga baruo bakara bagochi gokora bono bakorera chiombe kere omonto ene chiombe chia so kera yari konyarekana yo igo nerituko ria kobwate rituko rindire ori ari gocha bagingerwa monto ari kogingerwa tataraikau buna kweresira gwe binte byonse pia mangana rinde burago kuboria abirata tugau ekarona igere mfane yonspi entongere giachire se birengere bianeme one liswalinde so monto ligere tinaro mogeniga otamaye bigusie binando very much interested kumanya ngwatumeka riete buru na daite kumanya eburu ninki ene egitangana igiakabire okobani okoigo mongina bw'omugakoyo mfano no mugako sirire okobani okoigo mongino agokobania riete ligo gokobania okurusia kochianga no koyingeru onyo minete osansoro inki kego symbolize ekera koreiruga egento kende nte commentera agwo gochiko explain amangana yonspi etwalenga kora buna abaisilamu bakora kare tugacha kobeke mibire nyomba bono sinche korosi emochere nyomba lisolio moelio okora abakatoliki barabwo ese dini amangana iga yogo ikekera no mugaka kure kwaranga bagaka bago na bago dirinere mongina ga uku bangina na bago dirinere okora barabumba bwatike ntugete gechire tamangana yomugusi ntageta gotebanga ogukobania kuonjora chianga nebinto biri byabo ebinto biri mugaka ari gotumeke kare bigoturekwa ige korete bichanga oyo ore ko bitume kukure noyo mwabo oyo ururo omugaka kukure that is why gwakara ari ko bikobani kara omugaka agochigotinde tari gotinde kwigesuri geteneine gesuri kiare kobuno noyo ore kobune gesuri no muochokoro gosemo muri omwabo bono ogokobani korie kware koreta amayanda na koroki na kobeke kemanyereringa oyo mwabo kanya bamenyete ko mokorereki ochire egento kende keringa ebinte biu byacha konya kugocha bono ekera abantu bakonya kuwansia ndatebe amakweli ekiaro mugusiga ari ko very serious na amakweli that is why kwa konya oranga amatuko bari gukura na amake baeniwe egento gikiacha gochenchia twanya kunga twaletire mocha libono twabekire nyomba na natika goteba tukaja tukaru nyomba tukaenda chimocha libono chiebiasa chibiasara bona ya prolong ya tambeya amatuko no monta akoraki akohenigwo ayatarengo aseke gusi eburu na kugingerwe tukia nejere yamo litukoriri kere bona eburu bona lyengene eli litukoriri kugingeru nelia neburu nelia eburu nelitukoriri omonta atindekiru araririmo litukeriri kobwati bona bakumotimokera noanye mugondo bantu mbale gochi ebo bale gosikanga lira bandi yakolete ndianyogete lire toyo minto bono kolioro kinga abantu mbasalirete ndiale gokunu naenda matoka lya kare lya gokunu imbura ko yale gocha yasalie ndagira yani kemanyeria changa ki mwakolete amagoso gete ekere nyale batinde getu mwajete mugondo abantu mbale bajete gokunalira ba bono litukondero lyokogingerwa abantu be family bari gocha bagingerwa nandire kina kiki ariko beke kemanyererio nogenda nonye ne chiro nogenda nosi ekero gingira abantu bakomanyanga abantu abambanyorete amako ya makweli
bono abantu bagajire bonse bibagingerwa alie oboina iguru ase boria abegetu etukeri no eko na jerukero omonto ogingererwa ororo which means nga bono oyo mwabona gwete barusiwu oyo amorusiwu ase gati yabo ndobwati mogoka bono mogoko toya na ende togochaka gusaba koboyia bono okogingera kuri etuki na ngo abwate chingencho chiayenga nekemanyereri mware kobekwa engama ena bandamba kweretu egento kende omongina gare gosansura etuki kiara rikare nebikundo bare komenu ase ngenjo yokworoka oyo kwerere ningo nande tabugatira abono ekiara finally etuki eringo chakogingerwe ere akikiara kogera yasa unalirio musacha kuburega yasa ansoro kegimwe ochanwa okira lakini rituko bono ryo chakogingerwe ndikarona rituki yagora kogingo yono ene muntu omugeni gocha senke na bagwa identify nga na atamumanya bakumanya yo kwerere na bamanya to yo kwerere no okay wanya no gukobani ekegara kaletire egotio mugaka obeka ekera begete nakigide bone kegorie gikia bone gendo gia chaka gontantani abana babona basae banyomaine bagutumeka chiyanga abangina na bagaka nyene wanya umugaka kobeke jacket kwanya umukaye nero kobeke jacket ekeguzi koria ekerimbube ekiagera igonge bune kwa mukabaneri rikare abagaka barakuboringa ki akarmu bosange yanga igonga kibone minute igoko moima kegusi igoko moima nga akubwango ekiara bono wakobaniri yokoreteki ore mwa wo abangana babona bagosanga chiangara abagaka babona abangina babo kento keria sumu gusinkeri gento gekoreta bichangi ande timaje tinga ande narona ne bibilia goteba nga tosange chianga ikiara bibilia yokekanete nga yanga yomongina ne yomogaka igego imeriri kare esengijo gukobani nari yare gocha ime omogaka none yare kero omongina ari gukwa the same thing na omogaka nere gare gukobani obeka none ne swenta yomongina which means singa omogaka nere okorereki okwere bono mara akero monta atinde kiruke ngimba chimboli njiroro bare koreta bare koreta emboli endabu anya no mogako kwa emboli endabu egore bagore mingi chiembaliri bagora netwani embaliri irio mogaka atinde kumorogo boyo bali bakurukwa abamwabo abachokoro abamwabo naibo bakoria engoko yari koria rwari embera igoro yari ko sunyoro igo yari ko gocha bautomorere nse moiga banye samba na marionya ari bakayakora yaera yari ewa yari eruembera ari yakora yaerero bono baadaye omorogo boyo bamanya konyenye ngondi yibono ere mingiji abali bakurukwa abamwabo abuna ndese bakoyeriera mwanya gukwo bono mugaka umuriro utirero emboli yari eguna abamwabo baka ngondi yari eguna abamwabo bakayaera onyete kohera tokomokome kishwanga mwanye sambiro nono umuriro bakekore bakere ekiara mbo basokokia anyore bado na ekole nero ikiara bono ngole nande ncho nyale kohera nyale ko tigara sinja ngwana ga they are serious ngola gravale so bona liribogo chigokibwa akire bona egoreri emboli nari ekonyenyu bona yokura binyumba yani eruribaga abantu bono bakuhanani emboli nari ekonyenyu mambi bona abantu be family engima bacha bayeria bono noje ndekera ukogigero kwa ekoba ngoikera yarenge akera bakubwata maguta kogenda twarenga as twagenda kogororoka chingobo kogororoka ibintu biri byaye byaturege tunya negetanda kiarenge onya ne ritimo riarenge kende gyose geria turege bono ngoja goro baada ya siku 7 bagocha bagororoka chingobo jiji akengeirwa amarwa abantu ritukorira chingobo jiri kogororokirwa no bari kurare nyombe iyo chigo ikachinse 10 abangina bakura na kolera nabagaka na baro bagutuora barira ekenyuri ngare one chingobo jara gukora cyari ko niri tukori yo moiso yo gwakiro yo minto kwa eri ase kurwa gatinde getu barwo babeka marwa ya bagaka banyu chingo ibintu biri byagoroke gesuri keri kiabunetu mocho korori orangerigwo kiagororoke kiachomo
bono nga naende obogima bwakorire gwachakirwo obuya igo ebinto binde kera twarigererete buna bono bogere mata gwaroje amatimo narengo enguba yarengo tesema sio mugusi enguba neritimo mugusi nera bare gokora ekiagera matuko bona kera eri omumuro monene bwenka nero ore koe guchukum yokoira libagaria ise ngano nyengi nore moyo nero ore koira libagaria ise go fix bone family ukobeke family yamo na ende nero mukwaneri bwenka mumuro monene nero ore koe gwebinte ebyo nonye nebinto biri bya ise mbiro ororo bikare koe gunego bya na bare koe gunone ritimerio ekiagera oine nabo yare ko muno mugusi ari koraga. Talking about bogere nkwaro chana mwana uri oraira una abete installed ko babonere mukwane libwe family nere na waibu na kwa konde ngano engi na kale moyo nere ukoire manto elie koro kinga bono inche na tigeiru libagali okora family nono bosukuni boli na etwe bogoro kinga bono naye ukoira libageliga na bakorete nabagaka nekimira biga so agalia igo bado anye baro bagendrete ntibono ngaitore gawo anyway ebinto binde biremo etakara togorigereria muno mugusi ngetinda arase togo chacheri gose nemirimo ya Nyasaye ekiagere ebinto byosi biri togokora ntorigo goita ntorigo gokora kimaminja nebinto togoikerania nechinchire chito tomenyerete lakini mugusi omaja gotanga ngabona bibia yetu nechinga inki twakore kebe kiragere bietu nechinga kikera tali monto twaita tali kende tali ngombe ya monto twaita gose tali gutwara none ritimo riri nenguba ekiagera kirege ntonke bwate sign yae gose kimanyeriri kiaye onye nekerenje korarigeria none buku nekwanete igoro ye nyimbo Musa na etu enyimbo enyimbo iyo nero yabwata amachiko ingintu togotigire ebinto binde biri bitorengete bigere bikotobugoreria amachiko muno mugusi asa nango twagende nsemo sango tumekaringe none sign kutumeka ringe none sign bono ebinto binde nakingoteberanga muno mugusi at least impire munana njona bantu gora begera mamoja makembaria bara banene asumo bagusi bari babwate biruge binene babwate madaraka na bwatata kiti kwegerereke kusikia okay ndainde umugusi na oroche noje namangana yo gutinde ko umugusi ga bwate njira nabo kwa musaja bwata kungubata lakini enyombe nene nyo mukungure moyo no mugakari gutinde onye ubwata bangina webat noje batano enyombe nene karo mukungu aroro agutinde ko ekiagero mugusi agotebanga oyo mubuche ibu nero muchage tyubugima oyo kabere oyo bono gagotebunga nyamesanju yani bono no yo wojete ekero oyo arure libaga so ngo nyoma barenge baka mukorogotonko bayarengo namba isane yani uri ogokora pi lakini umugaga gari gwe ndi gwenyombe nene ekero mukungu gwenyombe nene akule lyorio na ende nalyo mugaga ara enigu enyombe kubwati lakini na ende nawe ariko nyareka no mugakari eiranga nonyo mukungu oyo no mone no ukure bado kerare na bare gotebanga konkoiru ororo bado nenje ntinde kwensemo aso mukungu nakarete ari nane kerata iyo bane nekerata iyo kubwatikana neira yo mugaka munateba mwale go yetani bono ebine ebinge byabere buna bono gusio kanya abantu bakurutana ngaki njenda geteo nya mugaka nacho ko ene wasigete na ende omugusina narete kuirana asaibuleira asana kirororera unless munabona bagaka mugaka nari seitankora otebetenga abana bali bane bonse pinanyorete mbali gutinde kurusiko unless abana babo boka yani go abajoko igo omugusina abo asokorigerie chikabira chinde chire tutagete kwegi chitari okuganuka omugusi okuganuka omugusi okore omonto atinde kwe asenka yayire tari zwa kwanyoranga no gura mari muno uragore ona ndato ko bore no gura obole mo siko oti obubwanko tigiremo muraba mbino osa at least nabo kanyora kro monta ateire agage sokoro ngekora mo batebanga nintageto bole mu bwe sokoro aiga no chira chionsi chikorete ngabionsi pino minyoki wosi pi inkaro tokora toko minyoki aya nsakotebe kisamo gende aho murabande seita bagana bakagoro bole mu mwina ari ngararo kera bagoro bole mu ngararo bagorere mise
lakini amanyi aba bakacha bakabaonjokera bakabatebinga bono uri mubono muburetega igamisi muri kobera abo muri abakamaya ko imuka igoro na ise bakaenda gutindeka isororo inga yani inga kwetero gukugwa ise bamutinde ko uburi muburi bakore abantu ambacha ko basere lakini umayete what is fun gigia bet bakatinde ko mugango uri ororo lakini mwiso bagakorera go seri gukorwa bono no bareka umugaka gagarorosa umugakoro je nagoke negento bamukorera tako aya bamanyi bari bakamaya kaleta chingo bakabeke mbere yo mugaka uri goro bagautumurira umonge sana ngako musambe barusia makwaria bari gukikonyora igo ebintu bindekere tokora muno mugusi at least ye no twagurira mari mwisiko twakorera bibire bitatu bisiko onye muntu tarateba se agochikoenwo takobetererenga njenta ketenyare bone gosomo gakone gosomo nginona achikoenwo asigete lakini kobwa mone most cases chikobe cyabagaka abangina bagotanga kincho mugakone tagotinde kuka konta gete moire nkongo nje kumukoragi komotinde ko ase ngenje serikali nere kubwate cyabangina kwanya nga bakorere maminja yo kugani kwa mwanya noyi lakini ekero gukora maminja yo kugani kwa mugaka umugaka yina aboyo kwaragereiri egesagukiao kwaretira magu asegesagukiao egiagera umugusi na robereti buya emegiro yo umugusi amakweri nanye begete cinjira kire cingi yabakabono nekorete nero twarorire abande bago bekuboigo kwanyora maje abande batamayithigo kwana maje mbakumanyanga maje ni enkobe gocha yaka ono boina bori ya yura ikiara bakorere maminja yokuga ni kumugaka so twari kurigeria emegire yo muntu akure tigango tosike okugani kwa muntu okure mwa specially buna abantu abanne bari kona chekina ngasigete naende nya muntu taragotebinga njengo kuntinde kwasegete takumubekera amangana muno takubekera omuntu okura amangana muno nga gatebete nari takoreti atwarenge nere rontebete tari zwa konyora mugusio karare kwenda karare kwegunga ngo chikorwa roro umusiri buna bagaka bari korangiria abana babo bose babatebia okugani kwae obeke wiri aya sabantu baeba abange oteba njengo kwa mukore 1 2 3 okore ando nete yore kora ore gwetania koigwa renge ngogenda ari omuntu garabira omuntu monene no mugango yo rweto ngo igwete ngana 2027 na murabe monyoro igona umuntu nkuigware akero umuntu abere umuntu monene nkuigware kera guchikorwa ati swo igonya abantu ari bakare bagarangiri ji family jao babatebye okugani kwabo yes mko tinde kabane ngana nje mukungu bale batano umugango jigwani bwenyo mbenke kubwatikana no kugani kwaye ndakiara ngo beka arenga machiko mutanti ndiketi asigete igento gete gakora egoji kubanyora so moeta ane na machika yo na ndege egoji kubanyora agine gigyara ko bakera kubeka maisomaro ayakobeka akurangiria abantu be family ari atingari gete mu asari ngorika tari kurika ari kurangiria abantu bose obatebi mune kugani kwaye kore tari zwa konyora bono ige yes twagurira mari muisiko abantu baito bakire no na America lakini bono ebine binge bire chikoti nabagusi babugate ebine binge bya abantu bakwete bari mochari wetani myaka 10 asinge nje yokurwanirira ngaito gochikomotindeka ngayago chikotindeka no muntu nabugate sobo muntu tayota bugate so kiro muntu nabugate asaiboire kuru usakurigeria abantu aba bande mbabugata amarimo ngi batanya kwanda bachikotindeka bwa samari maibagorete umuntu akoire ni kubakoirwa so nando teba ngantinde kuwose na uri mubwatata mfano miana wasira kwa Raila Odinga oise ko imagine amba saiga mali mabwate nse ya Kenya paka na oranya na bwate na nisiko yensi lakini asa neti kungai so ande namuna tebete andali buwa yo mate siko sabete alia se family begete se bakoeni se bagutinde ku so nagiye gotaka ngo mugusi ntotakeire to rigereri gento enke njegera ngo rigereri no mugusi to wosaria machiko taitu abunire ma the one yara na majikari komi arure asita itu bunete neringa tinko iboru ona ga tinko iboru America tinko iboru ma igongi boire gusi cingenjo cyo mugusi injiriki paka igoro nje majekanete cinjira cia none njira to gusaba ne majekanete kwa bori buna bono kanisa bona bona ngo twajira as long as baka twajire waswaje kanisa ime tutagete koreta chiseki gose twaretire chiseki tayari
ya singororo ri buna bona bwa kanisa ya mufano Catholic nga akara umugaka hakwete no mugaka abagaka bako muserekea akara umungina hakwete ense me bakakinyaruka bona gukinza bako umwana nyaruka nabangina bagokora emeroberi yaye no ina bwo batari gukora batari koremo nabagaka tese no ko umuntu eziko asarenge ari bono no arenge aseguruberi abagaka na ende nabo bako mwene gwetera masikani yaye akora bono na bona nyarika Catholic ajete kurigeri karanga karimo kuburukania meroberi yabangina na mwaburukania nabagako bagakamba kumanya meroberi buyawe yabangina munabangina abanyene bakorete bamanyete nabagaka abangina bagoja kumanya meroberi yabagaka boronge muna bamanyete so history getenere maga ye gentukeri so no ena karo kurigereria akara I think bakara sara kwete nkwaro je basu batu bamwe bakotebiye so ngaki mwanya ndi kwarenga gose mu murumi ntanga takalete tanga takwete bono ebinto binde mbiro tubwente ko mone to kongetinga ngebi yetru ne jinga kya singencho yo kwebakira amangana gete ariko konyo mugusi ariko konya arete ki amaskani bono wetero kwebajeku bono tombaye go siria maskani yo mugusi egiagara nonyene enjirera ro muroje mwachirere nga no yo kwerere bona ria kare kwa ndoji kominu saruni kabisa orosi ku kabisa mona bona ndo jeta sigete umogeni agacha mona siasa gitagacha ekera kurwe ngora yaye agoteba umuntu kwete no mugaka atamanyete umuntu kwete no monge asengenjo ona bwate birengere biyaye bya gisiasa na bintu binde bona agotenga ki pole sana gojia se nagosiro umongina bona ngabere bona akukwane kintu gitatamanyete na hinde ikintu kiri ariko gera yani kero umuntu majango yo kwerere ningo na hinde amakwana yake oroje togosa gusa paka twasa gusana umuntu kwerere ikiagera amakwere gara maruru muntu tabwatira ende yonse umugusiye nkukana arenga ibyo nanyambono igo twatambukire otherwise na yoranyona na kiamakwere ya jole igira twakorire jeje kare baide nan makwita gatokirera isi senjo wakanyorere nga abantu bakurira kenyoreke kurira nga uyo muntu chire koranga squeeze to celebrate ya makweri na kiago to yombera kirenga ki twayaire riba gesengenjo unabona iga enturi gukora eto monta to gotindeka rera abantu bande getogenda to gotindeka kare bantu kare bakoje gotindeka umuntu mbari ujimugondo to gojimugondo umanya kogenda no ene birero aya mambi aya kare umuntu atindekira bantu mbari ujimugondo bona twakorire ajeje iyonsi nonyene chiombe jirinchi abwate meaning cyari gutacha aria ubwina buri bwakonga rero muna togotenera ro ubwina buri bwasomberere gubwaba matukabira atatembure go jigotwa wasuka bwagendanse kero bwachirense mwamanya gotanga abante bajete bakaira ingutacha murere abantu nkorera barere ebinto ebingosari gubyarenge nonyene mesi buneye ebinto goje bituma ngo mugonda matoke gari gosare bari ari kubagura nukururonga yaiterwa n'ubururu boro nonye ngombe nchi ari gukamwa bakumonda ene mucyuyi morembe tore ko tokororo bantu bagoserekea ndagira yare korosi kumucyuyi mucyuyi abantu bari korosi ndagira kurusiko bare tumucyuyi abantu baja kori tesema sinonye ndiri tukoririo monta ari gotindekwa nero ngori bakare ko bogori goja eyemo ya mugacha ko chenji ngaki ngatiga torusie erongori chibe chibesa abantu bakaremba amanyete ngabesa ngo erongori go eri arwerete se erongori yare kore tu mujuria abantu bacha konywa ekora bambara aba bakora bakwarika ti tukorio kwarika rio kwabuse nyumba na kiregento ndi arengo ndi bantu bagukikogingerwa bona nari bakwabusirania bagenda barutari none ubieria embereri guronga bono kwa eri nko nyarekana yarenge nga unabona abana bakena bo barabembe ba oyokure abakairu ari sembera banywere ngorio basiberi gwero ngorio nari barebe oyokure nganonye nintu abantu abanene kere kwari konyakonyoro konyakoroto umuntu rio kario kokure gwase no umuntu we family gwase no mugago mino gwase no mwana o gwase no mongino mino gwase mukao abagusie bare gotengo ko endo sibire eukoriere ndagire mbereri ekusuti nario chindote jira kore chiraere nonye mpaka bona iga maeta bintu biro byare gokorekana rero bantu bavuga tusieri none kare risori yare konyegera mono bagusie bare gotenga risune ekiagera igoro
kera kwa sunire oli ukurikanya ngaigo bire rombire bigo jakoba witini yani bimanyereri mbiro byare koba gokia sama kuri bona gitogotebera ngaki omugusi tiganje ntuturara sitogosaria sebuku andonsi majikando sitokobuna lakini omugusi bie kotakete gotege karja yae gose kotakete gotiga chingenjo chia to ebinde bie tinachinga kima koma agent wa chirale bagusina bagwana iska bagusira lakini rende naende echinjira chiri bagokora chiri chigekoro yeito kyo mugusi ko chiare koreta ubwama tubuya oja saba anda barabu manyanga barabumba mbarabi kwaroje kero mugago ri ariko ni bugari egento kire bari nya gukwana ke kare bakuru to suguniga ikwana na igwete chowi eri kare nabo reti na tebe tunga ingira ya korireki yarari bono igine kimanyerie kia barabu no nyene kare bagukwana ikegere gose kare bagukwana monu wondo wensi no mansa imwe ngo ndatororo kare birero byabe nabo bagukwana umuntu obo batari gukwana kegusi lakini togo chikocha gusiga iga umuntu chikukwana kegusi mwachakanga kwane Kiswahili chikabiranchirega lakini nto kare toka ndesi chikabireji nturi ko tambuligwa una ntoro to manyenjire ndio sura manya to igwe tumanye ke mansa tumanye nto manya barabu bagukwana ntukia muna bona joy eri abanda abange mbamanye denga joy ningi lakini kare twaje to goboringa ki kare banya gotenga bakuru to bosuguniga joy Ano mwakuri by the way ase birere bingachire ne bambo ikoyo ne bangwapi tanya kweba gukwana gendugeri wikare bakotera lakini anda gotera kegere wanda rizo ana gatenga umugusi tigatobwa chingenjo chito chikere chituatana ne kurua sa abantu bande ngaki intumbarabi egiagera no nyene kero kogenda ndo sino kero gukwana none gesongo kwane Kiswahili nabo bantu bakumayanga uyu no mugusi ngige kogera bakumayanga no mugusi ko to gukora chingenjo chiawe chike gusi aro muswati naro kurwa Hilda Mumanyi oro moteneli we department ya mali chinsemo chia America Minnesota by the way muswati getega kurwa Hilda Mumanyi na cha Kenya ga agote ba cheta America ka wete miaka kianda lakini ase miaka yonsi pi tanya kweba ekegusi na boigo agote Kiswahili kya ngelibi abune ekegusi kere nanda gatenga boibolinga nto baskweba ntumbarabi mwaka Obama ekera numo wero murai Obama wero murai America miaka yonspi lakini irani Kenya kulinga ngaye egeko ngaye heritage ya ngayere ngayi roots cyane jire nere yige kogia ngayikere ekiagara ekero tabanye tiegeko nabo bali bana bali mutongora aramali gitabo ngachi chokora yani umuntu otemanye asakore saruete lakini no bwata soruete no emeli yaho ne bwata se eruete njira te yore bache nande tari so ko jaro to ko na makwa manga singe to ko bachereke gusiye yes ne chingenjo chito chumugusi kiagara nchiatana nire gesa kungeyo atatige to kwamba kubwikanie bintu bibire bitatu munabona kirikia betari engubaneriti tese masuguno mugusi keri mwaro cyari cyombe cikorera bakogiraga amatima abandi bakakango kibetabare no mugusi na bari gukora ekero muntu monena akure endo bwate nibu bake bintu binde mbiro byari gukorekana bikore to bwamate gocha sabantu bamwa cheri cyasombiru cyalia cheri cyasombiru lakini ndo mugusi to nyagote bintu binde byetu necingaki tari zo anje nare gocha gukora ngote ngaki ntumu no mugusi unabona mwaganya chae era tuabwate gusi okorete origete history nabande no ya barengo lakini ero we ubwango iga ototigirete history nga no mugako bwato umusumamo onya gutage nandere mate ngento kiagara na mwinyora ekaraga igiri December muna bono igaga jire nyantura garia abana bamura baenda basaru batererwe kegusi nyachago korete oro akoro eta abanyagitari abana basaru ari nyanturago kere umwaka akore ebigusi baruki gumaiso marore una mugusi arenge nande batereru uno mugusi arego kora tari zwa na mwenyora ngaki inki ekeraruo bono tukari kuminyokani go chichinse mugete chiamangana gete atakonyo mugusi naende ndageko ari siko yo mugusi taete koera nyo totagete esiko yo mugusi irane umugusi asu mugusi uikato irane
toche culture gose toche chingenzo chitu cy'umugusi Okay. ase ngenjo nchiabwate chinchira chiari kubagwa ononyo no mumuro monene oiru ritimo nenguba are bona nero mukwaneri wenkeyo igotoro chibona masikani ya chakire Ndebona. bona masikani yako genda bakagenda Mentality ya change lakini bona kere tugosiria masikani ari umugusi ari kurwa ujia se family twachaka gotenge bibi yetu njinga kitali zo ya masikani ya ereire bakeke korieke bona to no wata to chokora ya chinguru cyo mumuro monene asomo chinchire chiarenga somo gusi omayete kurukare omumuro monene bari gutkina na ise ebinte binge ise gari kumoro ne ari kumoreta ime tari zo kwa konyoranga no mwana mumurekere abana baisike bari gutuke nyumba batukire gwetani babire batatu wana nyamba kabane umugaka tare family ina bera arete libirira bamata banta bange bakatenga n'umuntu nokoreta aba abana yatagatenga mana abamurabuka nandi kwanya umugaka tabaisi bajenjiriye karengere ngatigande ate gosoyo nawo njore areta no n'umuntu nokabire base nawo njore kyari umwana umura no bwengenjo sana kujya sumugusi igo mumuro monese ngenjo bari gukina na ise nande binte binge nise ise gari ko mwerekesha nangi kirike bwene to kora bune family nande nabwato bubisi obonge kuruwa ase injira isale kumotebererie nande injira isale kumubeka tadi zo akonyoranga abangina bado nonye baro onyo mugakururo umumura nero monene nero kwa guchinguru icho akina ndebo igongo ikabara tengo mwana muisikenere oro monene asomochi ali asa uchikonyo munere nkonyora renga na wata mulakete sincho era inge muiburi njya kinetaga nonye niga iganko egwa resiko yaye umuisiko monene tatigatari ko egwa tibagali nene muno mumuraire ekiagera umumuro nero kubagira nonye nkende kiarengo nero kubagira abamwabo nonye mwando mugaka tebetenga kintu gitege koru nero goja tebenga ki mugaka gatebe maje baide none kintu ngia korekanire muchione bamugaka no mongina karo mumururi omona taracha nera buri gwibi ibirengere biaye tadi so kwa konyoranga none kero kintu gituguru kegesero kero bari bugare kogeswa usekere ngombe yari gutuka ya biare kiare ngombe nere ko bia mabera ali aliko bikira ni kwa manoga kwari konyoranga onyo mugaka tahiyo omuntu kubachakia ogosoko tongora no mumuro manene okay tadi zo konyoranga mumuro manene kwa guribaga ekubwatikana no kugani kumugusibu na kuarenga ngana abwate libaga linene na ababu narabe na umurabe mu musikara kini community nere manyete ibu ni kese kende kyonse batagite kuburi kyomoji wekabara tengo mumuro manene wekakole wekatoko okay to chukore bintu mbirentete ongrese bibiri bitatu to chukora sincho en part 1 tole and to bale part 2 and any other time ko kwe family umugake kera kurenga yakobeko umongine kera kurenga yakobeko umwana umuseka iseko kwa utarasoka ngaya utinde kwa umochokoro oso mwana umuseke anyoro umwana nka atarasoka ngaya kutinde kwa somochi nande ngakibakurukwa wana aba mugaka litangane karare gotoko ukure igare kobekwero irera mogoro ka sitting room ande likale ne sanduki njia lengo na wale kobekuwa ne sanduki mbwango chiachete ekere lituka gosoge gukuru nyomba alia achikotinde kwa igagatinde kuroko boko ukorio lakini angene nyomba okoboko ukorio angene nyomba abo no ale gutinde kwa space chinde chiama ya gutigara gocha mahate abana bamura bale gokoraki bale gutinde kwa toko enda umugase moyo mungina gale gutinde kwa nse moyo yokobe ande gale ko bekwe rumu ya ime ali se bale ko uta ari jirendo mo botari ko utara gini no ali se ba go utoko boko be rumu no hakobeku kana nera go so guru mambi nyomba cha ko eni go usacha gutinde go igaka bekru nera angene nyomba okoboko ko be lakini ange go chinyomba egero ruri baga go cha mahata umwana umanyaruka kerekare ari go toko siriri obugima ataragenda buoye igari go gutinde ku isiko ya compound isiko ya compound ari ko iru distance ani obotamba ake otinde kugujimate naende no mwana nere tokenga onyore bono ino mocho korugo umugaka so gutokanga onyore umwana mocho korugo nande taragenda nere bado agutinde ku isiko ya compound generation yi ya abana baiseke bataragenda chimbuobo bari gutinde ku isiko ya compound nge sababu abuna abaisi ko okay nagiga go era batinde ku isiko ya compound
Yo kero muntu nabwate buna bona bagaka bana bataite ko feri na kitadi swa na te ko musina taita achaira ne maega kuinyorie okonyora na bana bakekere bakurigie se bakutinde ko mugaka kwanyora nga weka bakwira time kunya kuburinga ngai egeramba manyeti abora nyo barimire asumungi na takere gutinde ko banyora bo mugungi no nero kwete utakere gutinde ko banyora batake ekiara bara bumba manyeti bara buno kolema gu woka kero mugaka Raila kwete mumuro yo igo omonene Odinga yo Ruburu arwete Nairobi akagenda arikango kajara mugi achiko baoroki ngayeta kire mbera yo mugaka Raila ebekwe no mugusinera na barego ekero na ariko boli yarenge nga nekemira kiabo yarenge nga pakagende na hande botuko achiko baoroki tali mogas bagende na hande botuko achiko baoroki ekara baoroki bakamakubeka sign bakamagotengo botuko boli bogima okorokinga aiga no tocha kumbe ekimira nkero apa gustima itingi yako era tukwebe kimira gitu netokorange fashion ya erire bitu achenjire tu abira abantu tutakire kubwati bintu byakare gosiba dumbali bagendete gukora as much as abange batigire abantu abange batigire na inde mona gento kego to sirinje tindibwati siasa na kanisa lakini amatuka era gujimaga bande gukora barenge bimira nawe bare kanisa bagoja barangiria abantu bamwe abo banga negintu gite bare gukora sheregete kumbe ne chisokoro bakorosi lakini baje style gite sengenjo kanisa diga bumwe nto bwento ko babero open yotenga gintu gite toka I think na inde gintu kiko era nkonyora no ne serikali ni manyete ikemira nkero ikiagera nkora randa basigari bare seito baiga kera bana notice taniaria ekera mamocho getabeire gusine machambasi abajira atokire ngoitire none licambasi elimo serikali yako mwali baga bakaje bakasobo acha gukora ikemira no ne serikali ni manyete abo ikache bakasobo acha gukora ikemira kyara twaro da bange nane ngo baburi tole adanga ya na mutwale ngo notice taniaria nabona yabodokoro cyo kurwana na machambasi yao je ali sababu ngatungoro yo wana serikali yangereri baga nyiraneka nkobani nchakweros by the nchakweros na inde kororore ronekero monta bwatirwe iru nonye police station eseri ekara kurwo njabo no ngoja na ngumi ekora na no mukerista kara bwatiru okwo kurigia gatuania karabu nga imoroje tuania ndabunji kwe bangu sira na chete police ngabe kwe eseri ime ona tingo andaso nyumba igondo ngole ndomo mwamu ebintu binde ngitokwe bajera lakini ibintu birebera open ibitwe wento kokora ntoko no hena malike karo kurigereria Abraham ekarawote unga yandoru mwana oyogo Isaka osine sacrifice nsa tekoranga ki yandoru ekaro abo mwegenwa amubegire baka igurali nsa kamate ente gima wana koreki ngwanse igobone bintu mbere byaringe no na samaliko nyiringa tuatakire kubeke fashion gete ye dini to korusi culture chingenjo chomugusi tutaite korusia tole te dini to kuneke igoro lakini maega ya yetu ebisete ebitoko kore bire maminja ne dini egiagara kubogoriri itimo nenguba koira chombe getuno gocha gorero mondo mino ngiwakora ike wakoreke koegwa enguba neri itimo na muro manene mukwaneri wenke ngi magoso kiaro ayo koira neria marabaro ngakibona mutanya goteba ngaitiru nechinga kiara nkorora no mpaka bona iga aba pasta baba basasiroti kurubaleri baga family yatangana kuruta maraba ngero mutaratebera ngebi yetiru nechinga egiagara garo mugakare ko enu umongina gare gocha orutero mugake bigokoro amaraba na bigokoro gochimahe nonyere inde bawenchorere are bakare kubekeru nege chiko barusi noko bako bakare baru tesema sio kero umongina are gotogugure umongina mugaka gare ko rumoturuguru ye mbera osiara maraba ne bigokoro gochimahe nga atwarwete siriraba ande kwera ne sirira tesema sita abana ebinte byose bibonda lero ngokoleka bire nonye bigokoleka na bitali gokoleka na ngenjeri umugusi yarenge lakini nkobeka baramara basasiroti baba pasta nkurubariri bagange family etangane kwera niliyo mwabamara abantu bande bamayigwera inkikira kimotarakanira nga iri yaitu nejinga kyara bimbira binkobira ratoli binkokoleka na bire bakabona nonye no wake kama konyoro none na murangiri pasta acha gusabira ase oyo eseke kama oyo mwaba montako limeruzi nembere pasta kuikate benga ngwake kama kanga pasta tari gotenna ke kama kyare toira nerende kanisa pasta ke kama
igo tiga tuanjira nenge culture yetu ntutaite ko yetiga isiko muno mugusi we abaye bisa kubinde bigendete ko yagacha muina usa ko genda obono iga ebagendete kwenda manyata igisara tegeri kiabo gikuru kumanyata aba murabanyomete nini bono iga bakwenda manyata babera ose no mwako mugima bumache gusoka bae gweke gori bono bae gwiri eteri mu bonsi pi rita lirio ko bagoro kenga isibweni nini amarieta naro bagorokana parabu pado manyata yaboneka rite paka baishimigwa baba abantu bari baba banene no ena batari bakogenda baje kubarareze bakalimanya so na itu nabagusi twale tekera to kotiga chingenjo chito anga bono to bugate no na gesara tegete ase to kogenda abantu na itu abasongo bale tajibeso yeah by the way tiatogorera abu lakini toteba ningemegiro ya makweli nigere yatakere kubwati gumono asengenjo akarumonta akure na ndari koirana na hende nesiko yae yo mweri mo gocha koirana na hende mocha ko mokorere siko yae muna abande tokora bagutinde na hende bacha koinyora ngantu amotinde getebuya tikana hende tochage bono buya ara mo gocha komoruzi nsari nga bono tochage komoyego ye buya tigango monta egwa masikani yae neke gusimu na gego teba monta eni nebi ebinge togonya koiranga twagurira marimo isiko twairira abantu bagochandana n'abantu abataka abantu abamanda manene aroga kuruso batindi kutogwe gose kinangero na marimo gabwate kirara chinse lakini gakuiru bakasobo muna ekemira kiabo gegoteba na tengera no mugago yakera ariko musakurigere kuruka sarani nini ebintu mbere bya tu abaje tu mari bya koregete muna abanyene bari goteba serikali nabo yakorete yabwate yatukorera lakini to inyore ngaki amagweri aro na makoro na inde gwika toira nege korokyo mugusi right yamana wancho marigereria berga gutorigereria inemegiro yo mugusi buna nechingenjo cya renge part 1 ndoza koletere part na boy gonyo kubwata mabori andonsi igoronkyo ganete to kwanire asamangana iye kimira kyo mugusi naboko boli swali ase comment section go soboli wetere namba ya simi eyere gagu ya studio elito kwane nando nyogote ko kwana no match straight na ba egeri bintu bibere bitatu igabi asinyira se ya familia ona boko kwana era wetere namba ya simi mako match na boko namba ya simi namba ya ne simi gere 07 1660 90 26 07 1660 90 26 nabo togo sanga bibere bitatu asengenjo yo kwagacho mugusi yoita alright nande namba iyo ne bwate mpesa yo rata ko appreciate in any way nabo ko appreciate sengenjo yo kunyaga tsomye ke gusiye ke gasenjira ya mose ne mark na itinkorko tugatomera naso mugano gocha enda go subscribe ime ya Gusi Voice.